Eh, Primeramente, muy buenos días, distinguida familia. Hoy es un día muy importante, tal vez que se festeja dos fechas a la vez. Como ustedes son testigos, lo principal es un motivo familiar que hoy pues Betsabe cumple un mes de fallecido. Uno es eso y lo otro es pues nuestro Santiago, que hemos estado organizando tradicionalmente año tras año. Pero este año, lastimosamente, nos llenamos de luto por la pérdida de mi amada esposa. La verdad estamos bastante conmovidos. Es difícil aceptar este momento, pero yo pienso que este momento nos tiene que levantar a poder caminar conjuntamente con cada uno de ustedes, así como familias unidos. Familia, esperemos compartir este bonito día en compañía de ustedes, que sea un año inolvidable, un bonito recuerdo para cada uno de nosotros. Desde acá hago llegar a cada uno de ustedes un cordial y fraterno saludo de poder compartir este hermoso día. Enseguida también vamos a hacer presente algunos presentes pues que tenemos en acá por ese cariño a la familia. Tienen como un presente. Delia, Rosy, por favor, algunas palabritas tal vez para continuar. Primeramente, agradecer a Dios por este día tan maravilloso. Buenos días con todos. Y la verdad que como dijo mi hermano, ¿no? Para nosotros es un sentimiento encontrado porque estamos tristes por la partida de uno de nuestros integrantes, pero a la vez también estamos compartiendo esta unidad, este día de Santiago. Y la verdad nos sentimos congojados, pero también a la vez queremos también compartir este día en honor a ella y en honor a aquellos que ya partieron, como es mi papá, Ricardo Quiñones Orconi, y mi cuñada Betsabe Cañaupa Casqui. Queríamos rendirle un homenaje y seguir con la tradición, ¿no? Porque la vida continúa. Quizás nuestro duelo lo llevamos adentro, en el corazón, porque no es fácil entender, aceptar la partida de un ser querido. Pero también entendemos que a ella le hubiera gustado que este día, que estemos todos así como hoy día, porque a ella le encantaba también. Ella estaba muy comprometida, muy ilusionada en todo esto, y por eso es que hemos decidido continuar con esta tradición, aunque quizás no todos compartamos la misma opinión, porque dije, ¿por qué lo van a hacer si ella se fue, no? Pero en mi opinión personal digo, yo conociéndola a mi cuñada, ella hubiera estado de acuerdo que nosotros continuemos, ¿no? Y entonces por eso es que estamos acá, dándole quizás ese homenaje en honor a ella, para que podamos continuar con esa tradición como familias y seguir adelante, ¿no? Y bueno, gracias de verdad a toda la familia que comparte y que nos acompaña este día, pues queremos compartir lo más bonito, todos unidos, y que siga la fiesta. Y yo sé que desde de donde esté ella, hubiera querido esto, y sé que este día ella está con nosotros en cada uno de nuestros corazones. Muy bien, más bien, gracias de verdad a todos. Gracias a la orquesta por estar con nosotros un año más, porque ellos nos acompañan 3 años con este año, con su director, Yuel Serpa. A cada uno de los integrantes que están acá hoy día, pues les agradecemos de verdad, y que nos hagan bailar bonito. Y gracias también a la que nos donó la filmación. Gracias, Ganupar, por estar con nosotros. Te agradecemos. También aquí a Lorenzo, que siempre está con nosotros, con la familia tan comprometida. Gracias, Lorenzo. Te agradecemos por estar con nosotros este día. Y bueno, pues vamos a continuar con todos, alegres y felices
Y yo sé que Besa, como le digo, está, y cada uno de nosotros que le queremos mucho está con nosotros ella, y tanto mi papá también. A él hubiera gustado también que estemos así. Así es que eso es con todo, y bienvenidos a todos, de verdad. Fuerte las palmas, por favor, para... Familia, vamos a hacer un presente por Bexabé Vilcañao Pacasqui, ¿ya? Bexabé Vilcañao Pacasqui. ¡Presente! Bexabé Vilcañao Pacasqui. ¡Presente! Bexabé Vilcañao Pacasqui. ¡Presente! Fuerte las palmas para ella en el cielo, por favor. Ella está con nosotros, acompañándonos en este Santiago 2025. ¿Alguien más quiere dar unas palabras en este momento? Ya pues más bien, como se buenos días con todos, bienvenidos a toda la familia. Estamos en la casita de don Ricardo y doña Emilia, ¿no? Y como se lo único que puedo hacer es hacer presente, ¿cómo se llama? ¿No? Hay personas que tienen cariño hacia la familia, ¿no? A ver, presento lo que es ¿cómo se llama? ¿No? Las cajitas de cerveza está, ¿cómo se llama? De parte de Yuli. Es decir, de, ¿cómo se llama? Jimmy, ¿cómo se llama? Minaya, Jimmy Minaya y Yuli Esquivel. Ya, fuerte las palmas para ellos por ese Claro detalle. que sí. Lindo gesto, caramba. También acá tenemos otro presente de Darío Canchuricle. Gracias, Darío Canchuricle. Ay, ay, ay. Tenemos estos pequeños, ¿cómo se llama? Portavasos de parte de mío, que es Rosy Mercado. Van a disculpar que de repente no me cambió todavía, es por de repente estoy atendiendo a todos los invitados. La cocinera. Ya, Rosy, gracias. Gracias por nosotros, ¿no? Gracias, También Rosy. recibo un presente de acá de Raúl Baripata, de sus hijos, ¿no? ¿Cómo se llama? El lazo para el sombrero. Los lazos para el sombrero, que dice A ver. familia Quiñones Ñahuí. Gracias. Gracias, Raúl. Familia Guaypata, Raúl. Ya, ese sería todo. Más bien, lo único que les puedo decir es, ¿no? Hay que divertirnos como mi cuñada quiso. Hay que continuar todo, como se llama, ¿no? En paz. Como es un día especial de unión con toda la familia. Sí, familia, lo único que les puedo decir, ¿no? Diviértanse para que el próximo año también puedan regresar con más ganas y de repente tener también, como se llama, donantes para que esta fiesta crezca más y más, ¿no? Sí, familia, eso sería todo que les puedo decir. Y 3 horas para la familia Quiñones Ñahuí. De ahí. Fuerte las palmas. Ahora sí, pues vamos a alegrar nuestra mañana. O algo más. Bueno, ustedes muy bien, familia, saben, Bexabé era una persona bien alegre, me gustaba compartir con todos. Hay muchas cosas que se quedó pues a mitad en el camino y no hemos llegado a concluir, tal vez para todos, pero sí tenemos algunos presentes. No solo teníamos que concluir lo que hemos dejado en camino. Y entonces, de hecho que familia, tal vez muchos van a disculpar, había sorpresas para todos, tanto bailarines, también hemos estado organizando para la orquesta, había presentes, pero todo se quedó en camino. Lo único, en este momento voy a hacer presente a una persona muy especial, que es su amigo, para nuestro amigo Lorenzo Lizárraga, un presente de parte de la familia, como siempre hemos tenido. Lorenzo, aquí tenemos tu presente Uy, caramba. para 2 personas especiales. Fuerte la palma, por favor. Muchísimas gracias, Lorenzo, pasa adelante, Lorenzo. Gracias. El cariño para Uy, ti, caramba. Lorenzo. Gracias, Para papá. Gracias. Hoy estamos Gracias, con la man. familia Gracias. Quiñones, ¿no? ¿Qué tal detalle, papá? A ver, Lorenzo. Verdaderamente me cae un maldazo de agua. ¿Así está o así? Verdaderamente quiero agradecer a Raulito, lindo gesto, y ya con este gesto me comprometen a seguir con ustedes, Año. con mi persona, ¿no? Ya de antemano, ya con este gesto ya estamos Al otro año firmas. el próximo año también. Gracias por ese detalle, mi gran amigo Lorenzo, claro que sí, ¿ah? Ponte, pues, Que no, él se lo no, ponga. claro. Que se lo ponga.
Señor Lorenzo, al otro año firmación gratis. Ya sabe. Ay, ya lo sabe Lorenzo. Vamos a lucirlas. Claro, papi. Ahí está el cariño de la familia. Ya linda. para el otro año ya pues será para la orquesta. Claro que sí, en esta familia estamos iniciando este recuerdo hermoso Eso sí, para el otro año. para la familia Quiñones Ñahuín. ¿Ah? Hoy estamos bailando hasta las últimas consecuencias. No, al otro año sí me va a llegar presente. Ay, ay, ay. Con esa casaquita, ¡Oh, bajó! chibolito Lorenzo. Ay, ay, ay. Que se cuide las bebés. Ay, ay, ay. Las Ahora sí, bebas. familia. Vamos a continuar, vamos a continuar. Acá son los Nuevo sonido, Huancayo. Ahí está, señor Albero, por favor, haz reventar tu puente, papá. Ahora sí, iniciamos. ¿Dónde está mi contratante? Pa' que digan que Yasmincita no, pe. Guaro Cárdenas. Está chingado. ¿Dónde está mi contratante? Cuchito. Yasmincita. Ya viene, seguro, ya viene. Bien. Bueno, vamos a continuar. ¿Alguien más? ¿Algunas palabritas? Bueno, hay que pasar a partir, pues. Bueno, familia, de esta manera vamos a empezar a repartir los cariños de la familia, las cintas, de la familia Quiñones Ñahuín, edición 2025. Este año estamos compartiendo la alegría y el amor para toda la familia. Bueno, desde... Y listo, de esta manera ya están haciendo la entrega correspondiente de los distintos recuerdos. Ahí están los recuerdos, ahí están las cintas, los portavasos, las cajas de chela para cada uno de nuestros amigos que nos están visitando. Claro. Gracias, mamá. Hoy llegamos gracias a ella, gracias a la coordinación, para poder pues no compartir lo mejor de lo mejor. Vamos a seguir compartiendo. Claro que sí, gracias a nuestros amigos el día de hoy, gracias a Rosalía Ñahuín Toro y Darío Canchuricra, gracias a ellos el día de hoy presentes en el distrito de Conaica y con la familia Pariona Ñahuín. Muchachos, No, por favor, eso es para que no pierdan el resto. Ay, claro que sí, lindo gesto, caramba, el día de hoy. Claro que sí. Puesto en la correa. Ay. Qué lindo gesto, caramba. Póngase su correa, por favor. Acomódese. Ya, en las mujeres en su paja. Amárrense. Y ahora sí, a bailar y a gozar, se ha dicho.
calles del distrito de Conaica, Huancavelica, con la familia. Saludo característico. Hey, hey. Y es el saludo característico de la familia Quiñones Miahuín. Ay, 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 qué lindo. Principal del distrito de Conaica. Vamos ahí.
Como todos los años, y agradecemos esta invitación y siempre lo estaremos pasando de la misma manera. Gracias. Gracias, papá Floriano. Y de esta manera seguimos compartiendo. ¿Dónde está Martita? Marta. Claro. ¿Y dónde está Martita? Allá está Martita, ya la vi. La Martita. Claro que sí, ya nosotros ya en el suculento y apetitoso desayuno el día de hoy, nada más, claro que sí, gracias a la persona de la señora Marta, quien está donando el desayuno. Cariño para la familia Quiñones, también representa a mis hijas, ¿no? Y lo presentamos todo esto con mucho cariño para la familia de todo corazón. La pobreza les brindo. Hoy día primos, primas, todos con mucho cariño. Tomen su caldito y ya, pues de ahí nos iremos. Gracias, mamá Marta. A seguir bailando. Recibiendo el cariño de Marta.